Къилбаседа ХӀирийчуьра 12 юкъараллин организацин куьйгалхоша тӀедожийна меттигерчу Ӏедалхошна Оьрсийчоьно Украинана дуьхьал болийначу тӀамехь махкара маса стаг хелхина дийца, кӀиран тезет кхайкхадан, генофонд Ӏалашъярхьама хӀирийн халкъан векалшна эскаре бахар дехка. Республикан куьйгалхочун Меняйло Сергейн цӀарах биллина кхайкхам зорбане баьккхина горга стол Алани юкъараллин кхеташонан куьйгалхочо Дзанайты Хадзимата. Цу тӀехь боху, Оьрсийчоь хӀаллакьхила тарло хьал ду хӀоьттинарг, ткъа хӀирийн къам жигара леш ду. Жигархошна хетарехь, тӀамехь беллачу Къилбаседа ХӀирийчоьнан бахархойн терахь хӀинцале 1000 стаг кхаьчна. Цундела тӀедожийна официалан хаам Ӏорабаккха. Мобилизаци сацийна а ца Ӏаш, массо а хӀиришна шайн лаамехь контракт яр дехкар а дуьйцу. Кхайкхам бечара иштта декхаре бо, хӀинцале тӀам тӀехь волу массо а стаг хенал хьалха цӀа вало. Республикера бахархой бу буьйцуш я Оьрсийчоьнан кхечу регионашкара нах бу хууш дац. Кхайкхамна куьг яздинчарлахь ву иштта БуьртигӀалин гӀалгӀазкхийн юкъараллин атаман Бадзиев Давид. И ю Теркан гӀалгӀазкхийн эскархошна юкъайогӀу «Терек» цӀе йолу батальон. Церан декъашхой Украинехь тӀемаш беш бу. Меня, хорошее слово здесь, наверное, восхищает. Со бохург дика дош дуй. Хетарехь, воккхавийриг оцу нехан доьналла ду. ХӀунда аьлча эскарна дискредитаци йина аьлла, паргӀат бехк кховдо йиш ю церан оцу кхайкхам бинчу нахе. 12 куьг яздинарг ву. ХӀара къастийна схьаэцча, социалан тобанна репресси яр ду. Со ца теша Къилбаседа ХӀирийчоьнан Ӏедалхой оцу нахана тӀаьхьабевр бу аьлча. Сан царех йолу ойла дика хилар дац и, хӀан-хӀа. Дукха адам ду хӀара. Йоккха резонанс ю. Оцу юкъана суна хета, и кхайкхам бинарш цхьацца кхойкхуш тӀе а вуьгуш, лекхачу кабинеташкахь кхерор бу. Цаьрца къамелаш дийр ду аьлла. Вуьшта медиашкахь гӀовгӀа эккхар ю аьлла ма ца хета суна. ХӀунда аьлча Къилбаседа ХӀирийчоьнан юкъаралхоша шайн кехат тӀехь хӀитто хеттарш легитиме ду. Ткъа оцу тӀамехь эгна сан хӀирийн вежарий цецвалал дукха бу. Количество потерь и количество погибших моих осетинских братьев на этой войне просто безумно. Украина дуьхьал бечу тӀаме кхойкхуш мобилизаци яро генофондан кхерам бахьарх 2022-чу шеран гӀадужу баттахь дӀахьедира ГӀебарт-Балкхаройчуьра бакъонашларъярхоша. Цара иштта дийхира кхечу Къилбаседа Кавказан республикашкахь а яхкар шуьйра мобилизаци. Церан дехар жоп доцуш дитира Ӏедало. Шина шарахь, эха шарахь Къилбаседа ХӀирийчуьра Украинехь велларг ву лаххара 583 стаг. Къаьсттина Къилбаседа Кавказера мехкашкахь белларш дукха бу Дагестанехь, 1048 стаг. И зераш ийлина хьашташкара ду. 2022 шеран чиллан баттахь дуьйна тхан редакцино тӀаьхьа терго латтайо царна. Билггал долу терахь кхин а лакхара хила тарло.